Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. الآن نحن جاء ضيوف الكريم، ضيوف الرحمن، ضيوف التعظيم من الكريم، يعني الشيخ أحمد بن محمد الفقيري من Yaman. Untuk itu kita bersama-sama kita dengarkan ilmu dari Sidin, nasihat dari beliau untuk kita semua. Mudah-mudahan berkah, ambil nasihatnya, ambil ilmunya, ambil keberkahan dari tadi, dan kita minta doa Sidin. Doa hukum Syekh, doa Sidin agar min diyarina min baladina aminatan mutmainnah barakatan aminatan, semuanya berkah. Ibu, kami persilahkan untuk ini guru kita yang paling bungas, yakni Guru Ahmad Mubarak. Tapi bungas dikit aja Pak. Dikit aja. Sidin putih, ulun tahirang sedikit. Sidin tinggi, ulun terendah sedikit. Kami sama-sama meneruskan perjuangan Rasulullah membangun pondok Sidin di Palnam, di Rubat di Palnam. Sama kami seperjuangan. Sidin acak ke pondok ulun juga acak ke pondok Sidin, mau diundang Sidin. Sidin banyak juga di situ buat sholawatan. Sidin terkenal dengan sholawat, membumikan sholawat. Gitu. Nah, mari kita sambut Sidin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Ahmad Al-Fakiri Al-Yamani. Beliau ini angkatan pertama di Darul Mustafa, yaitu Al-Habib Umar bin Hafiz. Beliau ini adalah murid angkatan pertama beliau dan murid daripada mertuanya Al-Habib Umar, yaitu Al-Habib Muhammad ibn Abdullah Al-Haddad, yang beliau alhamdulillah diutus oleh guru-guru beliau untuk datang ke Indonesia berdakwah. Dan alhamdulillah di tengah kesibukan beliau kita kebagian waktu untuk mendapatkan daripada nasihat-nasihat agama dari beliau. Dan mari sama-sama kita simak mau'idhah hasanah Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakiri Al-Umari Al-Yamani, fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. Beliau mengucapkan salam untuk kita semua dan beliau bertahmid dan memuji, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah kita semua ini diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita datang ke majlis yang mulia ini dengan hidayah dari Allah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Dan naik saksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusannya Allah. Al-Wahid Al-Ahad Al-Fard As-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Yang Allah Subhanahu wa taala itu Maha Esa, yang tidak dilahirkan dan tidak melahirkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan baginya tidak ada yang menyerupai satupun di muka bumi ini. Khalaqana min al-adam. Dan kita semuanya diciptakan dari Nabi Adam alaihissalam. Wa akramana bin ni'am. Dan dimuliakan
dimuliakan oleh Allah dengan nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah. ومن علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى. Dan diberikan nikmat yang tidak terhitung jumlahnya. قال سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Dan dikatakan oleh Allah, berfirman Allah Subhanahu wa taala, jikalau kalian menghitung daripada nikmat Allah, niscaya kalian tidak mampu untuk menghitungnya. وقال تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم. Dan Allah berfirman di dalam Al-Quran, siapapun kalian bersyukur, maka niscaya akan ditambah nikmatnya. هو الخالق الأكبر العظيم. Dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia, الذي لا نعبد إلا إياه. yang kita semuanya berkumpul di sini beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, hanya kepada Allah. ولا نستعين إلا بالله. Dan tidak ada pertolongan dari Allah. ولا نتوجه بحاجاتنا إلا إلى الله. Kecuali yang menolong kita hanya Allah dan mengabulkan segala hajat-hajat kita hanya Allah. وهو الذي يرانا ويسمع ما نقول. Yang sekarang ini memandang kepada kita dan mendengar apa yang kita katakan. ولا يخفى عليه شيء من أعمالنا ومن حاجاتنا. Dan melihat kepada apa-apa yang kita hajatkan dan apa-apa yang kita lakukan. فله الحمد على هذه النعمة. Maka daripada itu kita bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah. وقد قال على لسان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. dan Allah berfirman, maka mintalah kepadaku, maka pasti akan kukabulkan atas apa-apa yang dipinta oleh hambaku. وإن الله يستجيب جميع الحاجات والدعوات. Dan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan apa yang kita hajatkan dan apa-apa yang kita ijabah, yang kita minta kepada Allah. وعندما ندعوه سبحانه وتعالى يغفر لنا جميع السيئات. Dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni daripada kesalahan kita dan memaafkan apa-apa yang kita lakukan, semuanya itu dosa diampuni oleh Allah. كما جاء يقول الله في الحديث القدسي يا ابن آدم ما دعوتني ورجوتني إلا غفرت لك ذلك ولا أبالي. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam hadis qudsi mengatakan bahwasanya siapa yang meminta kepadaku maka pasti akan kukabulkan, dan tidak pernah satupun tidak kukabulkan, semuanya pasti akan kukabulkan. فالدعاء هو مخ العبادة وأصل العبادة الدعاء. Doa itu adalah senjatanya ibadah. Doa itu adalah mempermudahkan seseorang untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala melewat doa tersebut, dan karena itu adalah senjata bagi orang-orang yang beriman. وإن الله سبحانه وتعالى إذا رفع العبد إليه يديه فإنه يفرح بذلك سبحانه وتعالى. Allah paling senang dipinta oleh umat-umatnya. وإن هذه المجالس وهذه المآنس هي موطن استجاب الدعوات. Dan majlis seperti inilah tempat daripada dikabulkannya doa-doa para hambanya. وإن هذه المجالس بها تفتح أبواب السماوات. Karena majlis inilah yang membuka daripada pintu langit sehingga doa-doa kita dikabulkan oleh Allah. وإن حاجاتنا الدنيوية والبرزخية والأخروية هي بيد الله سبحانه وتعالى. Semua hajat-hajat apapun yang dikabulkan oleh Allah semua ada di tangan Allah, baik hajat dunia, baik hajat di dalam kubur, alam barzakh sampai hari kiamat, semuanya di tangan Allah Subhanahu wa taala yang mengabulkannya. واعلم أيها المؤمن لو اجتمع الإنس والجن على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك بشيء إلا قد كتبه الله لك. Ketahuilah wahai para hamba Allah Subhanahu wa taala yang semuanya itu di tangan Allah Subhanahu wa taala.
jin dan manusia dan apapun semuanya yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, semuanya itu atas kehendak dan iradah dari Allah Subhanahu wa taala. Walau ijtama'a al-insa wal jinna ala an yudurruka bi syai'in lan yadurruka bi syai'in illa qad katabahu Allah 'alaik. Seandainya seluruh jin dan manusia dan makhluk di muka bumi ini, apapun itu makhluk sekalipun malaikat berkumpul menghendaki sesuatu, akan tetapi Allah tidak berkehendak, maka semua itu tidak akan terjadi. Fala haula wala quwwata illa billah. Dan tidak ada kekuatan dan daya upaya kecuali hanya kehendak atas Allah Subhanahu wa taala. Wala taufiqa illa billah. Tidak ada yang bisa memberikan taufik dan hidayah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa idza arada Allah lakal khairu ayyuhal mu'min aw ayyatuhal mu'minatu billahi waffaqaka lil khair wa a'malil khair. Dan barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan, maka orang tersebut melakukan dirinya atas kebaikan, dan itu semua atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, menghendaki terhadap dirinya supaya menjadi orang yang baik. Wa fi yawmin min al-ayyam iltaqa sayyidina Zaid bin Harithah bin Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Suatu ketika, suatu hari, Zaid bin Harithah mendatangi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu an-nabi ya Zaid kaifa asbahta? Dan Nabi bertanya kepada Zaid, wahai Zaid bin Harithah, bagaimana daripada pagi-pagi engkau? Qala asbahta mu'min billahi haqqan. Dan waktu pagi aku adalah aku dalam keadaan beriman yang sesungguhnya. Qala an-nabi wa ma alamatu imanuka ya Harithah, ma alamat al-iman? Wahai Harithah, apa tanda-tanda keimanan engkau? Wahai Zaid bin Harithah, apa tandanya? Qala ya Rasulullah asbahtu ka'anni ara rabb 'arsyin bariza ka'anni ara 'arsyallah. Aku beriman karena aku seakan-akan memandang daripada arasy-Nya Allah. Wa ka'anni ara ahli al-jannah fil jannah yatana'amun wa ahli an-nar fil nar yasihun. Dan aku memandang daripada orang-orang yang ada di dalam surganya Allah, dia dalam keadaan menikmati surga, dan aku juga memandang orang-orang yang ada di dalam neraka, dia disiksa. Qalu asbahtu sara 'indi at-turab wal-dhahab sawa-sawa. Di dunia ini saya melihat yang di situ ada tanah dan di situ ada emas. Saya lihat dua-duanya tidak ada perbedaan, itu sama-sama saja. Kama bil Andalusia sama-sama, bil Arabi sawa-sawa. Sama aja, tanah lawan emas, kada ada bedanya, sama, kada ada harganya. كيف نحن إذا كان معنا تراب وذهب فين في الفضل؟ الماس زين هذا ما في زين. Oh, ini kita bisa mungkin membedakan. Oh, ini emas, ini bagus, masya Allah, ini bagus. Nah, ini tanah, oh, ini biasa-biasa saja. فقال يا رسول الله إني أصبحت أحب الخير. Ya Rasulullah, aku pagi-pagi itu aku mencintai kebaikan. وأحب مجالس الخير. Aku mencintai, aku senang untuk hadir ke majlis-majlis ilmu. وأحب أهل الخير وعلماء الخير. Aku cinta dan menyukai daripada orang-orang soleh, daripada ulama dan orang-orang yang baik. قال النبي عرفت فالزم عرفت فاستقم استمر على ما أنت على ذلك. Ya Zaid bin Harithah, teruskanlah itu semua. Engkau mencintai daripada majlis ilmu, engkau mencintai daripada alim ulama, engkau suka dengan tempat-tempat yang baik, teruskanlah. Itu adalah gawian yang paling bagus. فإذا أصبحنا نحب الخير. Pagi-pagi sudah bersungsung, sudah kami mencintai dengan sesuatu hal yang baik. وأمسينا نحب الخير. Sore-sore kami, wahai Rasulullah, kami mencintai yang baik. ونحب مجالس الخير وعلماء الخير فهذه علامة الإيمان.
mencintai ulama, mencintai orang saleh, mencintai orang-orang baik, itu tandanya iman yang ada di dalam dada kita. لأن بهذه المجالس يزداد الخير والإيمان. Kumpulnya kita di majelis ini menambahkan kekuatan kebaikan dan iman kita. فمن استقام على هذه المجالس أكرمه الله بحسن الخاتمة والموت على الإسلام والإيمان. Barang siapa yang istiqomah di dalam menghadiri majlis semacam ini, maka dia ditambahkan imannya oleh Allah dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mati dalam keadaan husnul khatimah. والنظر إلى وجه العلماء عبادة. Memandang kepada wajah alim ulama itu adalah ibadah. والنظر إلى وجه السعداء سعادة. Memandang kepada orang yang beruntung, maka dia akan menjadi orang yang beruntung. ومن نظر إلى عالم بعين التعظيم والإجلال نظر الله إليه بالتعظيم والإجلال. Orang yang memandang kepada orang yang dimuliakan oleh Allah dengan pandangan yang mulia, dengan pandangan kehormatan, maka dia dimuliakan dan dihormati oleh Allah. والنبي يخبرنا ويقول كن عالما Nabi mengatakan, jadilah engkau orang yang alim, أو متعلما atau orang yang belajar kepada orang yang alim, أو مستمعا atau mendengarkan daripada ceramah orang-orang yang alim, أو محبا. atau mencintai atau suka terhadap orang yang alim. ولا تكن الخامسة وهو المبغض لله ولعلماء الله. Dan jangan jadi orang yang kelima, engkau itu tidak menjadi apa-apa, maka engkau bakal jadi orang yang celaka dan orang yang terus pedih di dalam hidupnya dunia sampai akhirat. فأنتم جمع الله لكم الاستماع للعلم ومحبة العلم والعلماء. Kalian ini mengumpulkan yang empat ini. Kalian mencintai ulama, kalian mendengarkan daripada pengajian ulama, kalian adalah orang-orang yang belajar dengan ulama, dan mudah-mudahan kalian menjadi alim ulama. فأنتم في هذا المجلس مستمعين Kalian di majlis ini kalian menjadi pendengar, ومتعلمين dan kalian belajar, ومحبين. dan kalian mencintai kepada orang yang alim, وليس فيكم مبغض للعلماء. dan kalian tidak marah dan tidak benci terhadap ulama. فهذا بتوفيق الله لكم ولنا. Ini kehendak dari Allah Subhanahu wa taala yang menghendaki kalian dan saya semuanya untuk duduk di majelis أن ini. أحضرنا وأحضركم Hadirnya saya dan hadirnya kalian, وأن وفقنا ووفقكم memberi taufik kepada saya dan kepada kalian, وأن جاد علينا وإياكم في هذه الساعة بالحضور في هذا المجلس وفي هذا المسجد المبارك. dan kalian semuanya akan ditambahkan kekuatan iman oleh Allah sebab kalian hadir di majelis ini yang penuh dengan keberkahan. وما جلسنا إلا لأجل الله ومحبة في الله. Duduknya kalian di majlis yang mulia ini karena cinta kepada Allah dan cinta kalian kepada Rasulullah, ومتزودين بالعلم والنفحات. dan mengumpulkan daripada manfaat daripada majlis yang mulia ini. فإن هذه المجالس هي طريق تؤدي بنا إلى دخول جنات النعيم. Sebab daripada majlis inilah kalian akan dimasukkan ke dalam surganya Allah. فإن مجالس العلم هي أفضل من الصلاة والقيام والركوع والسجود من السنة ليس من الفرض. Dan majlis semacam ini adalah lebih afdal daripada sembahyang sunnah, daripada rukuknya, daripada sujudnya. Kalian mengerjakan sembahyang sunnah, inilah yang lebih afdal daripada itu semua. قال عليه الصلاة والسلام طلب العلم أفضل من الصلاة والصيام والحج والجهاد في سبيل الله السنن ليس الفرض. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadirnya kalian di majlis ilmu itu lebih afdal, lebih utama daripada kalian sembahyang sunnah, puasa sunnah, dan kalian mengerjakan haji sunnah dan umrah sunnah. Itu semuanya lebih afdal kalian menghadiri majlis semacam ini. وإن حضوركم في هذا المجلس المبارك يعدل عند الله بصلاة 1000 ركعة. Dan
hadir kalian sebentar di majlis semacam ini, maka itu lebih afdal daripada sembahyang sunnah 1000 rakaat. وعيادة 1000 مريض وتشييع 1000 جنازة. Dan lebih afdal daripada mengelangi orang garing 1000 orang garing dan mengantar jenazah 1000 orang meninggal dunia. فأوصيكم بالاستمرار والاستقامة على حضور مثل هذه المجالس المباركة. Saya wasiatkan kepada kalian, saya memberi pesan kepada kalian, istiqomahlah di majlis semacam ini, hadirlah terus menerus, istiqamah di dalamnya untuk menghadirinya. وإن الله وملائكته يصلون على معلم الناس الخير. Allah dan para malaikatnya memberikan rahmat selalu kepada orang yang belajar dan mengajar di tempat-tempat kebaikan. فيا من وفق أهل الخير للخير وعنهم عليه وفقنا للخير وعنا عليه. Mudah-mudahan kita selalu diletakkan oleh Allah di dalam kebaikan dan selalu mengerjakan kebaikan dan bersama orang-orang yang baik. واجعل هذه الساعة من أبرك الساعات علينا وعلى الحاضرين. Dan waktu ini adalah waktu yang terbaik bagi orang yang hadir di majelis ini. واجعلنا من المقبولين. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah. واجعلنا من الصالحين. Dan kita semua menjadi orang yang saleh dan salihah. واجعلنا ممن يحب العلم والعلماء. Kita menjadi orang pecinta alim ulama dan ilmu yang diberikan oleh Allah. واجعلنا من المخلصين في القول والفعل والعمل. Dan mudah-mudahan kita menjadi orang ikhlas melakukan daripada amal ibadah dan mengatakan di perkataan yang baik-baik. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bagaimana ijazah sholawat? مرحبا. Kita minta kepada beliau amalan apa yang terbaik yang kita minta kepada beliau, karena beliau ini dekat dengan orang-orang soleh yang ada di Tarim, di Hadramut. Mungkin beliau dapat ijazah dari guru-gurunya dan kita minta mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya istiqomah. إن شاء الله نجيزهم في هذا الذكر المبارك بما أجازنا بالشيخنا الحبيب عمر بن حفيظ حفظه الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين 100 مرة بعد صلاة الظهر. أجزناهم في هذا الذكر المبارك. Beliau memberikan ijazah yang beliau dapat dari Al-Habib Umar bin Hafiz, yaitu La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, dibaca sebanyak 100 kali setelah sembahyang zuhur. أجزناكم في ذلك. Beliau mengijazahkan kepada kita dan kita katakan kami terima ijazahnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah ini ada amalan 3 sholawat yang mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya. Jazakumullah khair. Barakallahu fiik. Supaya kita kabul hajat dan sugih mendadak. Yang kedua yaitu supaya kita sehat dan panjang umur. Dan yang ketiga ada sholawat yaitu supaya kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Apakah kalian mau tiga-tiganya itu? Yang pertama amalkan. Saya akan berikan ijazah. 1 yaitu sholawat al-bushra. Orang yang mengamalkan sholawat bushra maka dikabulkan segala hajatnya. Dan harapannya mudah-mudahan sugih mendadak. Naik haji tiap tahun, berumrah tiap bulan, sarumahan lawan kucing-kucingnya, mudah lunas hutang-hutangnya. Yang kedua yaitu salawat tibil qulub. Kalau pian ada rasa sakit maka pegang, letakkan tangan pian di mana rasa sakit itu. Misalkan sakit kepala, letakkan tangan pian itu di atas kepala. Misalkan sakit mata, letakkan tangan pian. Sakit mata pencaharian. Misalkan pian sakit kantong, letakkan tangan pian di kantong. Sakit apapun maka baca sholawat syifa, namanya sholawat syifa atau sholawat tibil qulub 1 kali. Dan ini mujarab supaya dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, baca sholawat kamilah. Kita hafal semua, nanti kita baca sama-sama. Dan insya Allah amalannya dibagi oleh para santri-santri saya. Ini buku amalannya dan kegunaannya ada semuanya di sini. Ini juga disertakan daripada menakib guru-guru kami
yaitu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri dan Habib Umar bin Hafiz, dan juga guru kita, guru Saifuddin dan guru Juhdi dan Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Di sini ada cerita-cerita mereka yang menarik bagi kita semua, dan mudah-mudahan anak-anak kita dijadikan anak yang soleh dan soleha. Di dalam inilah disertakan juga solawat-solawat yang kami dapat dari guru-guru kami, dan kegunaannya apa aja: hendak sugih, hendak banyak bisi duit, hendak kabul hajat, hendak sehat, hendak panjang umur, semuanya ada dalam sini. Dan mudah-mudahan kita semuanya dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Kita baca sholawat yang 3 tadi 1 kali, dan nanti diijazahkan sama-sama. Miliki buku ini hadiahnya Rp50.000, belum naik lagi, belum naik sampai 75.000, karena sudah di Sofi itu 75.000. Ini karena buku ulun, karangan ulun, susunan ulun, ini masih ulun andak di Rp50.000 untuk amal jariahnya pondok pesantren yang kami bangun. Silahkan yang mau angkat tangannya, insya Allah akan dibagikan oleh panitia. Yuk, sambil kita membagikan buku ini, kitab ini, sambil kita membacakan sholawat yang 3 tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina, yang mau angkat tangannya, Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana لنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. اللهم انا نسالك الجنه. امين. وسعة الرزق وثيقة الموت عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ورسولا من الجنة وارزقنا وإلى وجه الخير. اللهم إنا نسألك فهم نبينا محمد المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالعلم وكلنا بالتقوى وكملنا بالعافية. حببنا بالتقوى والسلام على محمد وإلى في الحمد والسلام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.